Чӑваш Енре кӑҫал 35 халӑх делегацийӗ пулнӑ. Вӗсен йышӗнче Индонези Республикинчен килнӗ ушкӑн та. Вӗсем тӗп хуламӑрти предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хыҫҫӑн регион ертӳҫипе Олег Николаевпа тӗл пулчӗҫ. Индонези Республикин Раҫҫейри посолӗ Жозе Тавареш ертсе пыракан ушкӑн «Релематика», «Экра», «Четра» предприятисенче, куҫ микрохирургийӗ филиалӗнче тата чӑваш культурипе паллаштаракан вырӑнсене ҫитсе килнӗ. Ку малалла тата мӗнле енсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пултарассине палӑртма пулӑшӗ терӗ Олег Алексеевич. Экономикӑпа инвестици хутшӑнӑвӗсене тата лайӑхлатма шухӑшлӑ Индонези Республикин Раҫҫейри посолӗ Жозе Тавареш. Кунта курнӑ усӑллӑ япаласене вӑл кирлӗ тӗле илсе ҫитерме шантарчӗ. Халӗ Чӑваш Ен Индонезипе малашне еплерех проектсене пурнӑҫа кӗртессипе план хатӗрлеме шутлать. Ҫитес тӗлпулусенче вӗсене ҫирӗплетме май та пулӗ. 2024 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Республикин ушкӑнӗ Индонезине кайма палӑртать. Вӗсен патӗнче пирӗн тракторсене сутассине сӳтсе явӗҫ. Килнӗ хӑнана чӑваш кучченеҫсӗр кӑларса яман. Олег Алексеевич та Индонези посолне кӗнекесем тата чӑваш тӗрриллӗ япала парнелерӗ. Индонези Республикин Раҫҫейри посолӗ Жозе Тавареш та асӑнмалӑх парнепе тивӗҫтерчӗ. Анастасия Сидорова, Милена Алексеева, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.